Флоринка. Як Австрия ся розпала, Габсбурґы пропали, вільно народы зітхнули, кайданы опали. Угры, Чехы і Полякы склали свою владу, а Русины до Флоринкы скликали нараду. То народне было віче сціло й Верховины і выбрало Руску Раду, уряд Лемковины. Світла радіст звеселила Бескіды, Карпаты, уж николи ся не вернут талерговскы каты. Повстав нарід, што го врагы прирекли до смерти. Встав за волю і свободу, хоц бідный, обдертый. Громом Бескід облетіла радіст превелика. Ци чуєте, добры люде? Своя республика! Ярослав Качмарчык, Гилак, Громосяк з Крениці закликуют: за чест встати, родимо й землиці! Край знищеный, кругом всяды могилы і гробы, всяды смуток, всяды нужда, голод, бруд, хоробы. Край віками знедоленый розорвав кайданы. Як же было не радіти? Свобода настане! В нашій хыжи захостила воля вымріяна. Не дивуйте ся, што в Лемків лиця заплаканы і з радости вшыткы вины ворогам прощали. В згоді, мирі з сусідами жыти замріяли. Та коротко сонце гріло, світило в Карпатах. Не гостила довго воля в лемківскых загатах. Легіоны Пілсудского край поневолили. Гірше ярмо, як австріяцке, на Лемків вложили. Никому было помочы за Лемками стати. І панове Руску Раду шмарили за краты. І жандармы задусили лемківску державу і вывели патріотів на судову лаву. Все ж Флоринка не загине в памяти народа. Ци то скорше, ци пізнійше, блисне нам свобода.